Halo teman-teman, hari ini saya pengen ngajak teman-teman masak ikan, yaitu pecak ikan nila merah. Yang mau tahu resepnya, ikutin video saya ini ya. Pecak ikan ini bahan utamanya sangat simpel. Teman-teman siapin ikan nila merah sama daun kemangi. Bumbunya pun sederhana, cukup sediakan desaku marinasi untuk melumuri ikan. Dan desaku marinasi ini sangat serbaguna loh. Teman-teman bisa pakai untuk bumbu goreng ikan, goreng ayam, goreng tahu, tempe, dan lain-lain. Bumbu pecaknya bawang putih 1 siung ditambah jahe 3 cm sama cabai rawit sesukanya ditambah santan. Setelah dicuci bersih, terus dibelah seperti ini ya. Nah, terus pinggirnya dikasih garis tipis-tipis seperti ini supaya bumbu marinasinya mudah menyerap. Nah, sekarang bumbu marinasinya tinggal dioleskan ya teman-teman. Ditabur secara merata, terus diolesin deh. Kalau sudah, disimpan dulu sampai bumbunya menyerap. Nah, ini kan sudah menyerap. Ayo kita goreng. Ingat ya teman-teman, apinya harus besar. Setelah minyaknya panas, baru deh ikannya kita masukin. Kita goreng sampai ikannya kering. Sambil nunggu ikannya kering, kita bikin bumbu pecaknya. Cabai rawitnya sesuai sama selera masing-masing ya. Karena ini ikannya 2, jadi bawang putihnya 2. Tapi kalau ikannya 1, bawang putihnya cukup 1 aja. Jahenya pun ini 6 cm. Tapi kalau ikannya 1, cukup 3 cm aja. Untuk garamnya setengah sendok teh dulu. Gulanya 2 ruas jempol. Tapi karena saya senang manis, ini saya lebihin sedikit. Kemudian kita ulek sampai halus. Kalau bumbunya sudah halus, kita kasih penyedap sedikit biar lebih umami. Jangan lupa ikannya kita balikin ya supaya matangnya merata. Untuk kuah pecaknya wajib pakai santan. Di sini saya pakai santan sasa. Kita rebus santannya pakai air 1,5 gelas sampai mendidih. Setelah ikannya kering dan crispy, kita angkat deh. Nah, sekarang sambalnya kita bagi 2 untuk bagian atas ikannya. Nah, ini yang bikin pecaknya spesial, daun kemangi.
Nah, sekarang sisa sambal yang tadi oleskan di atas ikan secara merata. Kasih daun kemangi lagi, makin banyak makin enak. Bagian terakhir, siramkan santan yang mendidih tadi. Lalu bejek-bejek sebentar dan pecak siap dihidangkan.